Республикӑра ырантан суйлав умӗнхи агитаци тапхӑрӗ пуҫланать. Кандидатсемпе партисен хӑйсен программипе паллаштарма уйӑха яхӑн вӑхӑт пулать. Пандеми чакманнине кура агитацие санитари нормисене пӑхӑнса ирттерме тивет. Коронавирус суйлав участокӗсен ӗҫне те витӗм кӳрет. Чӑваш Республикинче вӑхӑтлӑх суйлав участокӗсен шутне икӗ хута яхӑн чакарнӑ. Малтан вӗсене вунтӑватӑ лаптӑкра йӗркелеме палӑртнӑ. Вуниккӗшне больницӑсенче, тепӗр иккӗшӗ следстви изоляторӗнче. Анчах та хӑш-пӗр сиплев учреждени хӗрлӗ зонӑра пулнӑ май вӗсенче сасӑлав ирттерме май ҫук. Больницӑсен шутӗнче ковида сиплес ӗҫ вӑйлӑ пынипе хӑш-пӗр больницӑсем ҫак списокран тухса ӳкрӗҫ. Паянхи куна пирӗн пурӗ пилӗк больница Больницӑра вӑхӑтлӑх суйлав комиссийӗ пулать. Ҫӗрпӳ тата Шупашкар следстви изоляторӗсенче вӑхӑтлӑх участоксем юлаҫҫӗ. Республикӑра пурӗ 1108 суйлав участокӗ тата ҫичӗ участок граждансем вӑхӑтлӑх пурӑнакан вырӑнсенче йӗркелеҫҫӗ. Суйлавҫӑсем кӑҫалхи кампани пирки пӗлеҫҫӗ-и? Вӗсем сасӑлава хутшӑнма палӑртаҫҫӗ-и? Тата вӑл виҫӗ куна тӑсӑлнине мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Акӑ мӗн хуравларӗҫ Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисем. Эпӗ выбора ҫӳреп кашни ҫул, мӗншӗн тесен ку манӑн тивӗҫ. Суйлава тӗрӗс пултӑр тесессӗн эп шутлатӑп, видеотрансляци пулмалла и видеокамерӑсем. Эп шутлатӑп, виҫӗ кун голосовать туни вӑл тӗрӗс япала, мӗншӗн тесен пурте пӗр кунта килсе голосовать тума пултараймаҫҫӗ. Кам яла каять, кам урӑх ҫӗре каять, ҫавӑнпа виҫӗ кун суйлани вӑл лайӑх. Ну, выбора мӗн пӗчӗкренех пирӗн папа мамӑсем ҫӳретчӗҫ ӗнтӗ. Эпир тоже вӗсене курса ӗмӗр тӑршшӗпех ӗнтӗ каждый выбора Советский Союз вӑхӑтӗнче ҫӳресе, халь Российской Федерации выборсенче тоже яланах участвоватпӑр. Потому что хамӑр ҫӳресе, хамӑр ҫӳремесен, хамӑр выбирать тумасан пирӗн пурнӑҫ никак улшӑнмасть. А эпир пӗрле пуринпа тӑрӑшса хамӑр пурнӑҫа улӑштарма хӑтлансан, то пурнӑҫ лайӑхланать, улшӑнать. Ӗмӗрӗпех кайса пурӑнӑп та выбора ҫапла каяс теп кашнинчех. Эпӗ выбора кайса килесшӗн те, вӑл пирӗн тивӗҫ. Пурте каҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ те кайса килесшӗн. Выборӗ тӗрӗс пултӑр тесен ӑна пӗр кун хушшинче кӑна тумалла. Вара тӗрӗс выбор пулать тесе шутлатӑп эпӗ хамӑн шутпа. Ҫан теме выбора каймасӑр. Вот ҫавӑнпа обязательно кама выбирать тӑвать вӑл кирлӗ пулсан, хӑйӗн каймалла пулсан, пӗр кунта ӗлкӗрет вӑл. Виҫӗ кун, мне кажется, нумай та ытлашши пултарать. Пурте пӗрле кайса пӗр шухӑшлӑ пулмалла. Делах япала Пӗрисем все равно ӗлкӗреймест, теприсем вӑхӑт ҫук, теприсем таҫта кайнӑ. Ҫавӑншӑн тӑсрӑшна тӗрӗс тунӑ. Пурте вӑхӑтра ӗлкӗреймест пулет-ха. Халь тем более ҫак вӑхӑтра суета пурнӑҫ пуҫланнӑ пирӗн. Ҫавна пула виҫӗ кун питӗ лайӑх Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Патшалӑх Думин депутачӗсемпе пӗрлех республика парламенчӗн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлаҫҫӗ. Раҫҫей Думин суйлавне вунтӑватӑ партипе вунсакӑр уйрӑм кандидат, Патшалӑх Канашӗн вунӑ партипе ҫӗр ытла уйрӑм кандидат хутшӑнаҫҫӗ. Сасӑлав виҫӗ кун, авӑн уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа вунтӑххӑрмӗшчен пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.